Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الافريقيا الولاط بنين. اگر بیره هوا بهتن گلی هوالا هر کسی که هم دید بین او ایکم گند بو ام هاتی مثلا دانا وی گندی کرد بو ایکم گند بو وقتی ام هاتی ما دعوان کرد بو اسلامه او پشتی چندین هی و ام هاتی مثلا دانا اوی گندی کرد کاچش دین خو فیر بوینه الحمدلله رب العالمین او دعایت ما هنارتین تقصیری نکردیه و خدمت وی گندی ها کری و گلک شوان درست تاهی تمامیت فیر دین خو بو هندکش هندک شوان نیف نیوت فیر بون هندک شوان ربع فیر دین خو بون و اف زاروکه که ما گود بود آخفنت خدا هدف ما اوه که ام زاروکت وان همی گنده اگر مازن فیر جی نبون درست های پیگیری دین خوب کن اف زاروکه فیری چه بن فیری دین خوب بن فیری اسلام بن والحمدلله یت فیری دین خوب بوی و فیری اسلام بوی و زاروکت گندی بارا پتر همیت فیر بوی دا خاص ذکر کو سورة الفاتحة بما بيجن همي نكد ما سورة الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يعني اول نعمتك جلا جلا كمصنع والله اف زاروكه مثلا و چندین زاروکه دین همین موجود نبوینه ام آماده کاری نهاتی نویره کو بجنه ام دهین سردان هوا که خو حاضر کن اب حاضری ب آماده کاری ام دهین یت فیری چه بون یت فیری دین خوبون و او دیکا دان عمر کو ما تصویر کن ان ام دویجی نیشا جاوت هوا دین چاوانیا دست نوشتنا اسلامه کاد تو چاوا الدين اسلام دا دست نویجا خوش کو نویجه کم یه ما بحث چاوانیا نویجت کتن که دست پیک چاوا ده خو حاضر که بو نویجت دشتن دست پیک ده بجی بسم الله و دست نویجا خود شو دی آوا کینی و ده دست نویجا خوش اف دیکا دانه عمر یا مسلمان بو که اوه ایکم گند بو مثلا دانه وان کری که مسلمان بو پشتی چند هیوا یت فیری دین خوبین بله. ايوه الو بسم الله وعلى هذا. تبدا ببسم الله ثم تتودع. دست نویجا خود وصل شد. هي ترينا الوضوء تغسل ثلاثه ثلاثه. بجی دست نویجا خو هر کی سه جارا دست خودش شوین و چاوت خودش شوین سه جارا. انا اقول ثم الفم ثلاثه. و دی آوه سه جارا دوی خورده. الفم ثلاثه يعني تغسل. نعم. انا اقول دفنت خود پاقش کی دست نویجا خو وقت شوی سه جارا دی آوه خیا بن دفنت خو و دی سه جارا آوه سر و چاوت خود این خاله. ثلاث مرات. ما شاء الله دست خودش. نعم. بيت خوش دی شو سر خوش دی مسحی کی ما شاء الله ما شاء الله. اول چاوانیا ششتنا دست نویجه بو بو نویجه وی شوازی. اول نعمت اگه گلک مزنف زارو کت بچیک انشالله او جی دمازن بن وکی اوان زارو که هدی هدی دفری چه بن دفری دین خوب بن و دفری اسلام بن. مثلا ام همیانا بيجيني كما بيجيت سورة فاتحة مثلا بلا اف خيشكا ما سورة الفاتحة بيجيتن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Maliki yaumidi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Maşallah, maşallah, maşallah. Elhamdülillah gelek gelek dilxweşiyek a mezin e ku em bibînîn meselen ev xelke ku berî çend heyva ne musulman bûn, nehatbûne İslamê de. Piştî berî çend heyva musulman bû, du heyv û nîv sê heyv hatiye İslamê de, ev rûket fêrî dînê xwe wê bi rastî jî dilxweşiyeka gelek gelek a mezin e. Em duaş Rabbul Alemîn dikin, Rabbul Alemîn Celle ve Ala sebatê bidete wan û îstîqamê bi rizqê wan biketin û Rabbul Alemîn Ka çawa Adem eleyhî selat we selam fêr kir ku fêrî navêt Rebbul Alemîn bîtin, wesa evan zaroka bi taybetî û xelkê gundî hemiya fêr biketin ku fêrî dînê xwe bibin û fêrî îslamê bibin û bibine sebeb, bibine wesîle ku rojey bihêtin ew îslamê di nav hemî gundê dewrûberê xwe de belav bikin û xelk hêdî hêdî wisa bêne di nav îslamê de. Çavê me de ya welê hatî wekî Seydaya Metîn gotineka gelek geleka ciwan got. Gotî wextê serwextê Pêxemberî aleyh selat we selam xelek wevd wevd ev tatnet İslamê de kom koma tatnet İslamê de vêgavê bû me ya xerîb bû yanî tiştekê gelekê xerîb e ku mirov kom kome bênet kirê de bênet İslamê de belê nûke neya xerîb e 2025 Heyva dumahî heyvê dumahiyê de bizabit bîra min nayet rastî ji ka kîş heyv em hatine vêrê vêt ez hizra xwe ser bikim. Ev mirove ne musulman bûn wî wextî piştî hingî musulman bûn wevit wevit kom kome 2025 hatin İslamê de û 2026 jî xelî kom kome wevit wevit tênet nav İslamê de û musulman bin ne ya xerîbe ev dînê Rabbul Alemîne Celle ve Ala eger ez nehêm êkê dî dihêt eger tu nehê êkê dî dihêt Rabbul Alemîn Celle ve Ala Dêkê te çi? Dêkê te xizmetkar û xizmetçî bû çi? Bû evî dînî. Eger tu neşî xizmeta İslamê bike û tu neşî bibiye xizmetçî bû İslamê, hişyar bî te amanet xwe, guneha van însana neke stayê xwe de û telîqa û axifnêt neyê ciwan û yê kirê derheqê van însana de nebêjî wekî gelek gotin hatine gotin derheqê van însana de ku haşa teşbîh kirin bi heywana, teşbîh kirin însanê nezan, teşbîh kirin bi hindek mirova ku Mirovê hîleker in haşa, mirovê dirûzin in haşa. Gelek gotinê xirab derheqê van însana de hatine gotin. Ev e yê dibûyne xîşk û birayet me. Yê dibûyne musulman. Em duaş Xwedê dikin Rabbul Alemîn Celle we Ala evê axifnêt neyê ciwan derheqê van însana de gotî. Li wan borît. Ewan efû ket. Û ew gotinê derheqa me jî da gotî Rabbul Alemîn ewan efû ket û gerdana wan hezar hezar cara aza bîtin. Rabbul Alemîn înşallah bi rehma xwe li gel biketin evê tawanê ser raketin. Eger ez neşêm xêrê bêjim û xêrê belav bikem û karêt xêrê encam bidem, bila ezmanê min ser xirabiyê û li ser karêt neyêt baş şûl neketin. Bibe xizmetkar bo İslamê hep axivneka biçîk kelîmeyekê. Ne bibe harîkarê şeytanî bo belavkirina xirabiyê û belavkirina karêt neyêt ciwan. Eger ev însana berî çend heyva musulman bû evrike fêrî dînê xwe bûy, duayet hîdayetê bi xwe jî bike û bo ewan jî bike û duayet sebatê bo ewan jî bike û duayet îstîqamê bo ewan jî bike, duayet sebatê bi xwe jî bikin û îstîqamê bi xwe jî bikin ser İslamê. Wekî Rabbul Alemîn Celle ve Ala gotiye Pêxemberî aleyhi salatu vesselam Kes nizanî tu nizanî kadê du mahîka van mirova li ser çi bît. Evroke ez musulman im û ev mirov ev çend heyvekê hate İslamê de. Ez nizanim ka ez dil ser İslamê mirim an ez dil ser kufrê mirim an ez dil ser çakiyê mirim an ez dil ser xirabiyê mirim. Û ev mirove ka dil ser çi mirin. Ev jinka dane emir ev dayka dane emir temenê wê gelek gelekê pîr e. Berî çendîn sal heta geştê vî temenî el ser kufrê bû. Ser kufrê bû. Berî du heyv û nîva sê heyv ya hatiye İslamê de ya musulman bûy. Û bû me got ka çawa nivêj tête kirin. Çawa dest nivêj tête şîştin. İhtimala wextê ew musulman bûy piştî wê ev çend rojeka hindek mirov yêt mirîn. An hindek mirov mir bin, musulman bin belê bi nav musulman ser delaletê û ser kufrê û ser xirabiyê mir bin. Û ev dayike temenê xwe hemî di kufrê de bûrandî, çi bi zanîn çi bi nezanîn. Belê vê gavê musulman e, berî çend heyva bûye musulman ya bûye dayikeka mu'min. Berî çend sala. Temenê wê çav diyar e seta sed şêstê borî. Em dibijîn berî heta eve 65 sal e ev dayike ya ser kufrê, ser kufrê bû. 65 sal e. Belê piştî 65 sal û çend heyveka Rabbul Alemîn hîdayeta wê dabû Musulman. Fexrê bila ez û tu bi xwe nebeyn ku em pênc nivêja dikeyn û Rabbul Alemîn Ezze we Cel nî'meta li gel min û te kirî em ê dayn kuret musulmana û kiçêt musulmana û malêt musulmana de komalgêt musulmana de em mezin bûyne. Ya xerîb û me tehkirin bû kê ye? Bû vî xelkî ye. Di vê nedariyê de û di vê birsê de û di vê rezaletê de û di vê nexweşiyê de û di vê rîsatiyê de û dinyayeka kêmasiya li vî xelkî ya hey û me behsê îslamê bû kir çend saeteka hatine di îslamê de musulman bin. Egel vî gundî berhemê musulmanbûna xelkê vî gundî tenê ev zaroke bin, ev zaroke ev ê nûke suret El Fatihe bû me gotî me hem her hez keyn me gul dengê wa bîtin ku qutabxane ji gundê te wa dîrin ihtimala gelekê ji wan neçine qutabxanê. Yê fêrî dînê xwe bûy. Eger ev zaroke li ser îslamê mezin bibin bes ev e. Ev e êk û du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt meselen. Heşt zarok in li ser îslamê mezin bibin. Rabbul Alemîn Celle ve Ala mezintirîn nîmet ya li gel me kirî eger bes ev her heşt mirove li ser îslamê mezin bibin. Pa eger ev mirove hemî li ser îslamê bimirin û çendîn xelkê dî li ser îslamê bimirît ku tu bûye sebeb ez bûme sebeb ev bira bûne sebeb ku ev xelke musulman bibin. Her êkî ji me bi rêkekê bûye sebeb ku ev xelke musulman bûy hatiye îslamê de. Rabbul Alemin Celle ve Ala dê çend qedr û qîmeta dete kê? Dete ew kesê bûne sebeb ku ev xelkê hatiye îslamê de. Peygamberê me aleyhî selat we selam wextê seredana Taîfê kirî û zivriye ve musulmanek tinê bû musulman. Kesek tinê bû musulman. Wextê Peygamber aleyhî selat we selam çûye Taîfê belê dev Peygamberî aleyhî selat we selam gelek geleka mezin bû ku însanek hatiye kirê de et nav ronahiye de. Ji nav tariyê hat et nav ronahiye de. Li dev pêxemberî gelek geleka mezin bû. Li dev me jî gelek geleka mezin e. Eger xelkê evan gunda bêne îslamê de û musulman bibin û bêne ser wê reka pêxemberî aleyhî selat we selam eva Rabbul Alemîn celle we ela hinartî bû erdî ku her kesekê destê xwe havête vê rêkê û ser vê rêkê çû dê qurtal bît her kesekê ji vê rêkê dîr keft û nehate ser vê rêkê mesîrê wî li roja qiyametê gelek gelekî xirab e. Vêca hêviya me ew e, daxwaza me ew e ji hemî birayet me, xîşk û birayet me yê Kurd ku zimanê me li ser axiftina xêrê bi liv livît û ezmanê me li ser çakê bi liv livîtin. Ev e musulman in, ev e birayet me ne ev zarok e û zarokê me ne em wekî zarokê xwe hesab dikeyn. Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Êkem gundê me seredana wan kirî li welatê Benîn ev gunde bû. Elhamdulillah Rabbul Alemîn Celle we Ela tewfîqa wan da ka ew çawa ji dil hatine di Îslamê de Rabbul Alemîn înşallah bi rizqê wa kir û bi dest ve îna bûne musulman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Doce.